Happy birthday! Happy birthday to you! Dili ka, Emma. Papahilan niyo yung happy birthday ata. May wish. Yan! Yan, happy birthday na yan! Yan, okay, taas! Taas! Roll your hair! Sige, hila ka! Oh! Hilaw na! Oh! Ano kaya? Kwentasin na! Galing. Nabuti na ito may tunay. Baka ito hitihan. Parang sabi sa sayawan. Pitasin niyo ako. Dahil, kinikita ng tatay. Ano daw yan daw ulit? Saan ka po yan? Ala, ay Fernando to. Kay Fernando. Ano kami Fernando po eh. Yung mas mga Mami, anak. Fernando po.